Nyob zoo, nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg sawv daws na, ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws na. Ntawm no kuv yog ib tug niam tsev os. Kuv yog ib tug niam tsev, kuv yuav muaj ib zaj dab neeg hais txog hais tias ib khub nkauj nraug tsis sib tau no, ib khub nkauj nraug tsis sib tau. Es lawv yeej tu siab los txog rau niaj hnub niam no thiab niaj hnub niam no hauv lawv lub siab lub ntsws mas yog haj tseem es nco txog tshaj plaws li thiab na. Es kuv yuav muab zaj dab neeg no coj los piav rau saum huab cua no rau sawv daws ua kev kawm thiab kom sawv daws nkag siab es txawm yog leej twg mloog tau los zaj dab neeg ntawm no nws tsis yog kuv zaj thiab os. Tab sis mas kuv yuav muab hais npem li hais tias, kuv yuav muab hais npem li tias ho yog kuv zaj thiab no, tiam sis mas tiag tiag qhov tseem ceeb tiag nws tsis yog kuv zaj thiab na. Es kuv lam muab piav rau saum huab cua no rau sawv daws tej tub tej ntxhais sawv daws ua kev kawm. Mas zaj dab neeg ntawm no nws tawm rau xyoo 1980 uas ntawd thiab, peb nyob rau hauv lub yeej Thoj Nam na. Peb nyob rau hauv lub yeej Thoj Nam tawg rog ces zaj dab neeg no nws tawm rau puag thaum uas peb nyob Nplog teb los mus rau Thaib teb thiab, tiam sis mas qhov tshwm sim loj tiag nyob rau hauv lub yeej Thoj Nam tawg rog thiab os. Es zaj dab neeg ntawm no mas tus phooj ywg tus tub mas hu ua, tus tub hu ua Laj Lim no na, ho tus ntxhais yog hu ua Paj Dawb no na. Es thaum ub yog hais tias zaj dab neeg no mas kuv yuav muab ua li los ntawm kuv ntiag tug es rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws, txawm yog leej twg ho tau hnov tau pom lawm los nej txhob ntaus nqe hais tias zaj dab neeg no yog kuv li no, tab sis zaj dab neeg ntawm no tsis yog kuv li os. Es kuv lam muab piav raws li hais tias yog kuv ntiag tug no xwb na. Es kom sawv daws nkag siab li ntawd thiab. Es kuv hais kiag tias zaj dab neeg ntawm no thaum peb nyob rau teb chaws Nplog mas Paj Dawb niam thiab es, niam thiab txiv yug Paj Dawb rau lub teb chaws Nplog thiab. Laj Lim nws niam thiab nws txiv kuj yug nws rau lub teb chaws Nplog thiab os. Ces thaum ub peb nyob rau lub teb chaws Nplog ntawd no mas peb yeej kuj yog hais tias niaj hnub ua ke, niaj hnub ua ke mus ua liaj ua teb thiab. Thaum ntawd Laj Lim thiab wb los kuj tseem tsis tau hais tias yuav ntaus kev phooj ywg zoo, ces wb tsuas yog hais tias ua phooj ywg niaj hnub mus ua teb ua ke xwb. Tej thaum es Laj Lim hais rau kuv hais tias, es leej muam Paj Dawb, es hnub no wb mus ua teb os, wb mus ua teb es koj nrog kuv mus ua teb luaj teb, es wb mus ua teb ua ke. Ces kuv kuj hais tias, tau kawg los mas, tau kawg, kuv mam li nrog koj mus thiab. Thaum ntawd wb tseem tsis tau ua nkauj ua nraug thiab os, wb tsuas yog hais tias ua phooj ywg niaj hnub mus ua teb ua ke xwb os. Ces mus txog tom teb los Laj Lim kuj siab zoo kawg nkaus thiab. Laj Lim kuj hais rau kuv hais tias, leej muam Paj Dawb, es koj nrog kuv mus luaj teb es koj txhob ntov xyoob txhob ntov ntoo, cia kuv mam li ua tus ntov es koj ua tus luaj xwb es kuv mam li pab koj, kuv mam li qhov hnyav cia rau kuv nawb. Thaum ntawd kuv los yeej tab tom es yog uas nto plaws ib tug me nyuam hluas nkauj thiab. Ho Laj Lim los nws kuj yog hais tias nto plaws rau ib tug tub hluas zoo zoo nraug tag zog thiab na. Nws kuj yog es nto plaws rau ib tug hluas nraug zoo zoo nraug tag zog thiab ces peb luaj luaj teb tav su los nws kuj hais kuv hais tias, es leej muam Paj Dawb, koj los nrog kuv noj mov es wb noj mov ua ke os. Kuv hais tias, tau kawg mas, es kuv mam los nrog koj noj. Es wb ho los noj mov ua ke thiab. Ces thaum ua ntej peb niaj hnub mus ua teb ua ke, peb yeej yog hais tias phooj ywg xwb, tsis tau hais tias ib tug yuav nyiam ib tug thiab yom. Tab sis ua ua mus ua tuaj ces Zoo nkaus ib tug lub siab kuj qaug rau ib tug lawm thiab, ib lub siab kuj hais tias koj los yeej nyiam kuv, kuv los yeej nyiam koj lawm thiab no mas. Ces thaum ntawd peb ho ua ua teb mus mus los los lauj, ces thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv paub hais tias kuv yeej nyiam Laj Lim lawm thiab na. Kuv nyiam Laj Lim lawm mas kuv niam thiab kuv txiv hais tias Laj Lim nws yog nws niam thiab nws txiv yog ib tug niam thiab txiv quav quav yeeb tag zog ces lawv kuj tsis pub kuv yuav thiab os. Lawv kuj tsis pub kuv yuav thiab ces lawv hais, niam thiab txiv hais rau kuv hais tias kom koj tseg no, koj es paub hais tias koj nyiam uas lawv tus tub Laj Lim ntawd lawm, niam thiab txiv quav quav yeeb heev li mas tsis pub koj yuav na. Lawv yeej tsis pub kuv tham, tsis pub kuv yuav, tab sis kuv kuj nyiam nws lawm thiab. Kuv kuj nyiam nws lawm thiab ces kuv kuj hais tias nej tsis pub kuv yuav los kuv yeej tsis yuav li los mas, tab sis lam ua teb ua ke tej xwb, nej tsis pub kuv yuav los kuv yeej tsis yuav li. Ces wb ua mus ua tuaj los ua mus ua tuaj ces lawv kuj paub hais tias kuj ntshe nyob tsam tham mus tham tuaj lawv ho es hais tsis tau lawm thiab. Nyob nyob peb ho tsiv los mus rau dua ib lub zos thiab os, peb ho tsiv los mus rau ib lub zos thiab mas thaum ntawd lawv cov Hmoob Vaj muaj ib tug tub, lawv cov Hmoob Vaj muaj ib tug tub hu ua Yeej no mas lawv yeej nyiam kuv heev li, lawv nyiam kuv heev li ces lawv thiaj li tso lawv tus tub ntawd tuaj zij kuv os. Thaum ntawd kuv thiab kuv tus hluas nraug wb mas wb yeej sib nyiag los noj ua ke nyob ua ke pw ua ke thiab tiag, tiam sis kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej tsis pom zoo kiag thiab, tiam sis mas tsuas yog ua tub sab nkaus thiab xwb. Ces muaj ib hmo ces lawv tus tub Hmoob Vaj ntawd tuaj ces uas lawv tuaj ho tuaj nrog kuv tham tham me ntsis. Ces tus tub Hmoob Vaj hais tias, Es leej muam Paj Dawb, koj sawv los kaw qhov rooj, tab sis thaum ntawd lawv twb yuav npaj zij kuv thiab os. Koj sawv los kaw qhov rooj es peb yuav mus no ces thaum ntawd npam ntawd ces kuv tus hluas nraug wb twb nyob ua ke rau hauv txaj thiab. Ces kuv tias, Ua li ntawd mas. Ces kuv txawm ua, lawv twb npaj cov uas yuav zij ntawd tuaj nyob nraum zoov tag nrho tib si na. Ces kuv txawm sawv mus kaw qhov rooj, sawv mus kaw qhov rooj ces mus txog ntua ntawm qhov rooj xwb ces tsawv nkaus lub qhov rooj kaw kiag no ces o, lawv sawv daws twb es tsauj hnyev rau kuv ces lawv twb muab kuv zij dhau plaws sab nraud lauj. Ces kuv yeej los tsis kam kiag ces lawv yog cov coob ces uas kuv tus phooj ywg wb mas wb ho yog cov, nws ho yog tus ib tug xwb. Ces nws tuaj hauv tsev ces kuv ho tuaj es lawv muab kuv zij tawm rau nraum zoov lawm. Npam no ces kuv tus phooj ywg tuaj ib tog ho, cov Hmoob Vaj tuaj ib tog lawm ces yeej cuag ua, cuag dev sib rub li ntag os, cuag dev sib rub li ces uas nws hais tias, kuv hais tias kuv tsis kam yuav tus Hmoob Vaj ntawd es nej tso kuv thiab, kuv tsis kam yuav no tab sis es kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, tus phooj ywg Laj Lim ntawd tias, nws yeej hais tias kuv tsis pub nej zij kuv tus phooj ywg kuv tus hluas nkauj no no tab sis lawv Hmoob Vaj coob ces Hmoob Vaj yeej muab kuv zij tiag tiag ces uas lawv tias, yog koj tias koj twb tham tau npaum no lub xyoo koj twb tsis yuav na ces koj tso na, koj tso es tso rau peb yuav. Ces o, cas thaum ntawd kuv ho pom lawv cev kiag tau ib qho nyiaj rau kuv tus phooj ywg Laj Lim ntawd ces nws tso plhuav los, nws tso plhuav ces Hmoob Vaj tseem muab kuv zij tau, Hmoob Vaj muab kuv zij tau mus nyob tau peb hnub ces kuv nco kuv tus hluas nraug ntawd, kuv nco kuv tus phooj ywg ntawd ces kuv quaj tau peb hnub peb hmo lauj. Quaj tau peb hnub peb hmo ces lawv hais tias, koj txhob quaj quaj, peb yeej yuav koj tiag tiag no tab sis kuv hais tias kuv tseem, kuv nco kuv tus hluas nraug ntawd li no mas. Thaum ntawd los tus hluas nraug ntawd los yeej nco kuv kawg nkaus li thiab ces wb ho nws pheej niaj hnub es tuaj ua si rau nyob rau ntawm uas, nyob rau ntawm peb lub qhov rooj uas tus hluas nraug tus txiv Hmoob Vaj ntawd lub qhov rooj ces lawv tias, es koj tsis txhob tuaj nyob ntawm ko na, koj tuaj nyob ntawm ko no mas peb tus nyab no nws nco koj thiab ces quaj quaj niaj hnub quaj li mas koj tsis txhob tuaj. Ces thaum ntawd kuv tus hluas nraug nws tseem hais rau kuv, nws tseem hais rau lawv hais tias, tej no yog kuv li chaw ua si, yeej tsis pub kuv tuaj yeej tsis tau, kuv yuav tsum tuaj xwb no ces kuv quaj tau peb hnub, quaj tau peb hnub peb hmo lawm ces uas lawv hais tias, peb txawm npaj tau tuaj mus hais tshoob ces peb txawm npaj tau tuaj mus hais tshoob os mas lawv rov qab tuaj mus txog rau tom uas niam tais thiab yawm txiv ces kuv tias kuv tsis yuav, kuv tsis yuav li na, tus tub Hmoob Vaj ntawd mas kuv tsis yuav li ntag, cuaj kaum los kuv yeej tsis yuav li. Ces lawv hais tias hais ua ciaj ua tuag yog koj tsis yuav no ces peb muab nyiaj tso kiag ntag xav, peb muab nyiaj tso kiag koj kom es muab koj tso kiag nyiaj rau koj 60 xyoo los yog 50 xyoo tsis pub koj yuav txiv li na. Ces kuv kuj xav tias ua li ntawd los kuj ua li ntawd tiam sis kuv yeej tsis nyoog yuav li thiab ces lawv kuj hais tau tab sis lawv kuj ua tsis tau thiab. Lawv kuj ua tsis tau thiab. Kuv hais tias thaum ntawd kuv txiv thiab kuv niam lawv yeej yuam qhia kuv ntag kom kuv mus yuav tus tub Hmoob Vaj ntawd tab sis kuv yeej tsis kam li thiab ntag. Hais txog thaum kawg ces lawv hais tias npaum li no yog hais tsis tau lawm ces kav liam na, hais tsis tau lawm ces yuam tsis tau peb tus ntxhais lawm ces kav liam no ces lawv cov Hmoob Vaj cia li rov qab lawm thiab xwb. Ces kuv rov qab los ua hluas nkauj nyob, rov qab los ua hluas nkauj nyob ces ho rov los, los rov qab los ntsib tau tus hluas nraug Laj Lim ntawd thiab. Ces peb ho khiav teb chaws Nplog ntawd los mus rau teb chaws Thaib no. Peb khiav teb chaws Nplog los mus rau teb chaws Thaib, peb ho yeej ua ke nraim thiab tiag mas tus hluas nraug Laj Lim ntawd thiab kuv ces peb yeej nyob ua ke ib txwm sawv daws noj ua ke nyob ua ke sib roj sib law ntag tab sis peb tseem ua ke los rau teb chaws Thaib no ces yeej ua ke los lawm ntag na ces tab sis ib tug yeej tseg tsis tau ib tug li. Ib tug tseg tsis tau ib tug yeej ua ke nraim li ntag thiab ces kuv txiv lawv ces cem kuv tias koj haj tseem tseg tsis tau koj tus hluas nraug no thiab mas muab koj hlais kiag ntag na. Tus hluas nraug no mas txwv tuag nthi tsis pub koj yuav, niam thiab txiv txom nyem dhau quav quav yeeb ces lawv yeej tsis pub kuv yuav tiag tiag li. Ces kuv hais tias nej tsis pub kuv yuav los kuv yeej tsis yuav li. Tab sis wb yeej ua ke nraim ces ua ua ke ces o, kuv ho muaj ib qho me nyuam lawm no, ho muaj ib qho muaj me nyuam lawm ces thaum no lawv paub hais tias muaj me nyuam lawm lauj, ces ntshe ua cas yuav tsis tau thiab tiag os. Npam no ces lawv thiaj li hais rau uas kuv muaj ib tug niam tais thiaj li mus hais rau lawv cov Hmoob Thoj hais tias lawv muaj ib tug tub Hmoob Thoj tsis tau muaj nyab ces lawv thiaj li coj kuv mus thab rau tus tub Hmoob Thoj ntawd hais tias koj tsis tau muaj nyab es koj puas kam yuav peb tus ntxhais xeeb ntxwv no, peb tus ntxhais xeeb ntxwv no muaj me nyuam lawm nawb, es seb koj puas kam yuav no ces lawv tias yog hais tias nws kam ces yeej yuav kawg thiab mas. Thaum ntawd kuv los yeej tab tom hais tias nto plaws hluas nkauj ho tus tub Hmoob Thoj ntawd los yeej tsis tau muaj nyab thiab tiag. Ces mam li mus, lawv thiaj tuaj hais kuv, lawv thiaj tuaj hais kuv ces kuv muaj me nyuam ces kuv ua ib siab mus yuav lawv thiab os. Kuv ua ib siab mus yuav lawv thiab. Ces mus yuav coos kuam txog thaum hais tias kuv twb yug tau kuv tus me nyuam ntawd twb muaj li, ntshe twb yuav muaj li ib xyoos thiab tiag mas. Ces npam no kuv tus hluas nraug Laj Lim thiab kuv wb peb mas thiab kuv niam thiab kuv txiv lawv ib txwm peb yeej nyob ua ke ces kuv pheej mus nraum tsev, kuv yuav kuv tus txiv Hmoob Thoj ntawd no ces lawv ho nyob rau sab nraum ub, lawv nyob rau lub zos sab nraum ub ces peb ho nyob rau sab nraum no uas mus ib txoj kev taug laj teb xwb. Ces kuv pheej ua niaj hnub tuaj mus xyuas kuv txiv thiab kuv niam lawv no ces kuv pheej taug kev saum lub laj roob saud tuaj nqes rau nraum uas peb lub zos nraud. Ces tuaj ces kuj rov qab los ces rov qab taug laj roob rov qab los nqes rau nraum kuv niag txiv lawv thiab xwb ces kuv ev kuv tus me nyuam thiab. Mas thaum ntawd es kuv yeej tuaj ib txwm tab sis yeej tsis muaj teeb meem dab tsi, yeej tsis muaj teeb meem dab tsi li tiag thiab. Ces kuv twb yug tau kuv tus me nyuam twb loj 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 lawm thiab tiag mas kuv ua muaj ib zaug ces kuv tuaj, kuv tuaj ces kuv txawm hais tias thaum kuv tuaj mus mas tsis muaj dab tsi thiab, tab sis kuv tuaj mus saib kuv txiv thiab kuv niam lawv ib chim ces kuv rov qab los ces pho di ho muaj kuv ib tug niam tais ho nrog kuv ua ke. Ces niam tais wb ho los txog pem roob lauj, wb los txog pem roob no ces ua kuv tus phooj ywg uas tus qub phooj ywg tus hluas nraug ntawd, nws txawm ho tuaj txiav ntoo tau pem roob ces npam ntawd ces kuv tus txiv ntawd twb ho tuaj nyob, twb ho tuaj nyob rau tom kev, tom kev lawm thiab. Nws ho tuaj nyob tom kev es nws ho tuaj nyob tom qub qab lawm, nws twb ho tuaj nyas lawm thiab no na. Ces npam ntawd ces wb los txog, wb niam tais wb ho nce los txog pem roob no na, cas cuaj yog tias riam ho los raug kuv tus phooj ywg uas Laj Lim ntawd tes ces niam tais hais tias, niam tais txawm hais tias, me tub, riam raug koj tes los no? Nws tias, riam raug kuv tes no. Ces niam tais txawm duav rau niam tais ib lub niag, ib qho niag es khaub hlab coj los qhwv, coj los qhwv rau ntawm es tus phooj ywg Laj Lim ntawd tes ces tos nco xwb ces kuv tus txiv ntawd twb dhia tom roob los mus ces twb los mus mos ntho niag phooj ywg ntawd ces hais tias yog kuv tham nws lawm no ces twb los muab nws mos ntho rau ntawd ces uas nws txawm ob tug sib mos sib mos sib mos sib mos sib mos ces nws muab niag phooj ywg ntawd txhom taus ces nws txawm ua muab pav ntxeev tias qaib kiag, nws muab pav ntxeev tias qaib kiag ces nws ho muab kuv niag phooj ywg uas niag qub phooj ywg ntawd muab cab mus rau nraum uas Nais Khej lawv lawm no mas. Nws ho muab cab mus rau nraum Nais Khej lawv lawm ces lawv mus sib hais thaum ntawd ces kuv niam thiab kuv txiv los hais tias, o, muaj teeb meem lawm ces koj tsis txhob mus tsev na, Paj Dawb koj cia li rov qab lawm nram peb hais cov teeb meem no nkaum tag tso koj mam li mus. Ces kuv tias ua li mas, ces kuv rov qab mus lawm nram nej, cia es lawv muab cov teeb meem no hais tag tso kuv mam li mus los tau. Ces kuv niag txiv thiab kuv niag qub phooj ywg ntawd nkawd sib mos sib mos sib mos ces kuv niag txiv txawm muab niag phooj ywg Laj Lim ntawd mos tau ces txawm muab pav ntxeev tias qaib, pav ntxeev tias qaib ces thiaj li ho muab cab mus rau nraum Nais Khej lawv. Ces mus txog nraum nraud mas lawv mus sib tham sib tham sib hais sib hais ces o, cov lus no mas yuav poob rau tus txiv lawm. Vim ho hais tias tus hluas nraug no thiab kuv mas nws yeej tsis tau sib tham tiag, yog dua kev lawm xwb tiag thiab mas. Yeej yog dua kev lawm thiab xwb mas nws tsis tau sib tham thiab. Ces yog dua kev sib ntsib xwb tiam sis mas nws kuj ho tsis hais tias yog kuv ib leeg thiab. Ces kuj yog muaj kuv ib tug niam tais nrog kuv ua ke thiab no mas lawv muab cov lus no coj los sib tham sib taug los mus lauj no ces tsis tau sib tham tiag tab sis yog hais tias tsuas yog los sib ntsib rau ntawd xwb no ces lawv thiaj li ua muab cov lus no coj los muab qhov txhaum coj los nias rau kuv tus txiv. Hais tias koj yog tus txhaum lawm, yog li no mas koj yuav tsum kho tus hluas nraug tus tub no. Ces npam ntawd ces lawv thiaj raug kho. Xyov yog kuv tsis nco qab lawm ntev ntev lawm kuv tsis nco qab tab sis xyov yog kho tsawg txhiab rau kuv tus phooj ywg Laj Lim ntawd thiab no. Ces npam no uas lawv muab cov lus no hais tag lauj, hais tag ces kuv txawm pauv siab lawm thiab ntag, kuv txawm pauv siab lawm ces kuv tias, ab, tau ib tug txiv zoo li no xwb ntshe kuv lub neej yuav tsis kawg thiab, ces txawm li cas los ntshe kuv tsis yuav thiab lauj no ces kuv txiv thiab kuv cov dab laug thiab lawv yeej niam qeem kuv tias kom rov qab mus nqa tsij mus ntag, txawm li cas los yuav xwb no tab sis kuv tias yog tau ib tug txiv zoo no ntshe lub neej tsis kawg lawm, ces tej zaum kuv tsis yuav na. Ces sib hais sib hais lawv cem kuv tshaj plaws na, lawv cem cem kuv hais tias koj tsis yuav yog koj tuag, lawv tias, kuv tias yog nej yuam kuv mus ces kuv tuag thiab xwb, kuv yeej tsis yuav lawm. koj tsis yuav koj puas muaj nyiaj los thim es koj cov nqi taub hau no rov qab rau lawv? Ces kuv tias yog nej yuam kuv mus ces kuv kawg tuag. Lawv tias koj tuag peb kawg faus thiab xwb. Lawv cem kuv txaus nkaus thiab ntag na, lawv cem kuv txaus nkaus thiab los kuv yeej txiav txim siab hais tias kuv lub neej yog zoo li no xwb ntshe lub neej tsis kawg thiab ntshe mus tsis tau lawm. Lawv yeej tsis hlub kuv, lawv ntaus ntaus thiab tiag, lawv los ntaus thiab ces kuv xav tias es yog zoo li no xwb ces mus los ntshe lub neej tsis zoo qhov twg tuaj lawm. Es kuv ua ib siab muab kuv tus txiv ntawd nrauj. Thaum no ces kuv muab kuv tus txiv nrauj ces kuv tsis muaj nyiaj los kuv tsis muaj nyiaj mas kuv thiaj li xav xav ces phau di hais tias lawv cov Hmoob uas lawv muaj, lawv cov Hmoob Hawj ntawd lawv tsis muaj me nyuam thiab ces thiaj li kuv tus niam tais thiaj coj kuv tus me tub coj mus thab rau cov Hmoob Hawj ntawd ces lawv thiaj li hais tias yog kuv tso tau kuv tus me tub rau lawv ces lawv yuav thiab no ces kuv thiaj li ua ib siab, kuv thiaj ua ib siab muab kuv tus me tub tso rau Hmoob Hawj na. Ces yog lawv muab tau ob daig nyiaj los rau kuv ces kuv thiaj li thim tau ob daig nyiaj rov qab rau nws txiv Hmoob Thoj ntawd tus txiv ntawd ces kuv thiaj ua ib siab rov qab los, ces peb cov lus no kuj tag nrho lawm thiab ces kuv thim nyiaj rov qab ces muab hais kiag hais tias yeej sib nrauj lawm no los mas sib nrauj lawm ces ua ib siab rov qab los ua hluas nkauj nyob, ua ib siab rov qab los nyob ces los nyob ces kuv ho los tham tham Hmoob cov txiv ces kuv ho, lawv pheej tuaj tuaj thiab ces kuv ho nyiam ncaj Hmoob tus txiv thiab ces kuv tham tham ces thiaj ua ib siab mus ua Hmoob niam yau lawm na. Ua ib siab mus ua Hmoob niam yau lawm mas kuv zaj dab neeg mas yuav tsum los xaus li no tab sis thov txim rau nej sawv daws na, leej twg txawm mloog tau lawm los nej thov nej ua siab ntev mloog thiab yom. Es kuv muaj ib qho kuv yuav tham ib zaj me me ntxiv tom ntej no rau nej sawv daws ua kev kawm thiab ua rau nej tau mloog los ua kev kawm thiab na. Thaum ntawd yeej yog xyoo 1980 thiab tiag ces peb nyob rau hauv lub yeej Thoj Nam thiab tiag tiam sis qhov dab neeg no kuj yog ib khub nkauj nraug uas tsis sib tau thiab. Zaj no yog ib zaj dab neeg uas yeej yog ib khub nkauj nraug tsis sib tau tab sis mob siab tshaj plaws thiab na. Lom zem tshaj plaws, mob siab tshaj plaws thiab na. Kuv hais rau nej ib tsoom tub ntxhais hluas sawv daws leej twg txawm hais tias hnov lawm los ho ua kev kawm thiab ua kev lom zem thiab. Ces kuv muaj ib tug niam tais yog yeej yog hais tias yeej txheeb kuv thiab, yeej txheeb kuv thiab yog lawm li hais tias yog peb li niam tais thiab no mas. Tab sis ho yog zoo nkaus li tias yog kuv cov niam tais hluas lawm thiab no yom. Ces nws muaj ib tug hluas nraug hu ua Nuj Tees no, mas tus ntxhais ntawd hu ua Maum Nkauj Xis. Ces Nuj Tees thiab Maum Nkauj Xis nkawd yeej sib tham zoo kawg nkaus thiab ntag os, nkawd yeej sib tham zoo kawg nkaus thiab. Ces niam tais kuv niam, nws niam thiab nws txiv lawv yeej pom zoo tshaj plaws li thiab lawv hais tias yeej noj nyob ua ke, sawv daws nyob koom zej koom zos thiab, ces yeej noj nyob ua ke pw ua ke los yeej kam li tsuav lawv yuav xwb no ces nyob los rau lub caij uas lub plaub hlis ntuj uas tsis muaj dej ntawd thiab mas tsis muaj dej ces tus hluas nraug Nuj Tees thiab tus niam tais Nkauj Xis nkawd hais tias ob niag hluas nkauj hluas nraug mus zov dej los txog. Ob tug mus zov dej los txog ces tus hluas nraug Nuj Tees hais tias, Maum Nkauj Xis, es kuv ua ntej mus pw lawm es kuv ntxuav ko taw tag lawm es kuv ua ntej mus pw na, es koj es ntxuav ko taw tag ces koj ho lawv qab los. Ces Maum Nkauj Xis hais tias, Ua li os, koj ua ntej es kuv ntxuav ko taw tag kuv mam li los. Tab sis cov Hmoob uas yuav npaj tuaj zij tus Maum Nkauj Xis ntawd ces lawv twb yeej tuaj nyob zov lawm thiab. Lawv yeej tuaj nyob zov qab vaj tsib taug lawm thiab. Tab sis thaum ntawd tus hluas nraug Nuj Tees ntawd nws yeej tsis paub li. Nws yeej tsis paub ces tsis nkag siab hais tias lawv zij lawm, zij tus Maum Nkauj Xis no lawm cia cia tus hluas nraug Nuj Tees no nws mus pw hauv txaj es ua cas ho tsis hnov quaj, ho tsis hnov li cas li. Ib chim ces ntshe tus phooj ywg Nuj Tees no nws hais tias, nws hais rau nws niam tais hais tias, Niam, cas tsis pom maum Nkauj Xis los? No ces niam tais hais tias, Me tub, es neb twb ob leeg mus zov dej los ne? Wb ob leeg zov dej los kawg tiam sis ua cas es nws hais tias kom kuv ua ntej los pw, nws ho ua nws ntxuav ko taw nws mam lawv qab los no ua cas cia li tsis pom nws los lawm es yog ua cas tiag? Ces ob npas no ces yawm txiv tseem haus haus yeeb os, yawm txiv haus haus yeeb ces yawm txiv hais tias, Ua, puas tas mas kuv twb hnov quaj ib nyuag suab puag pem ub tuaj, ntshe yeej hnov tias Hmoob yuav zij no ntshe Hmoob muab zij lawm thiab kaj no ces ob npas no ces niam tais thiab tus tub Nuj Tees no nkawd thiaj li sawv los ces nkawd tias, Ob, yog ntawd ntshe Hmoob zij lauj. Npas no ces nkawd thiaj li npaj teeb npaj tsau ces nkawd yeej paub hais tias tus Hmoob uas yuav zij no mas nws nyob rau puag nraum, nyob rau ib sab roob puag nraum, puag nraum Khej Tsib no mas yom. Ces lawv twb muab zij tau mus txog lawm, lawv twb muab zij tau mus txog ces niam tais thiab tub Nuj Tees nkawd mam li npaj teeb npaj tsau ces mam li lawv qab mus txog ces mus ntaus tsis tau kiag ntag na, ntaus ces Hmoob yeej tsis pub tawm los li ntag ces lawv mus ntaus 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 npaum cas los lawv yeej tsis pub li ntag, tsis pub yuav li ntag. Tus hluas nraug los yeej mus ntaus thiab tiam sis mas es yeej ntaus los yeej tsis tso tawm los thiab ces lawv yeej tsis kam li. Lawv hais tias, Niam tais, peb yuav tau lawm ces peb yeej yuav yuav xwb os, es peb yeej tsis pub rov qab li lawm ces lawv cia li muab nyiaj rau niam tais. Kuv tsis paub hais tias thaum ntawd ua li tus hluas nraug mas lawv puas muab na, tab sis lawv ho muab me ntsis, ntshe lawv muab me ntsis nyiaj rau niam tais thiab ces lawv yeej ntaus tsis tau, nkawd ob leeg xwb ces nkawd ntaus tsis tau ces nkawd cia li hais tias, Me ntxhais, yog hais tias cuaj kaum los koj tsis kam nrog wb rov qab lawm ces koj tawm los nyob ntawm qhov rooj no es ntsia kom wb ob niam tub no nqes nram kev mus kom ploj puag tim kev nkhaus tias es wb zoo siab mus lawm es koj mam li nrog lawv nyob. Ces tus maum Nkauj Xis tias, Ua li os niam, yog hais tias li cas los lawv yeej tsis tso kuv lawm ces cia kuv mam ua li neb hais ntawd. Ces maum Nkauj Xis thiab maum Nkauj Xis tus txiv nkawd thiaj li tawm los nyob ntawm qhov rooj ntsia ces nkawd ob niam tub, tus hluas nraug thiab es niam tais nkawd thiaj li mus hlo ib lem kev ob lem kev ploj ntais puag tim ub lawm ces nkawd thiaj mus tu siab nrho lawm na. Mas peb hnub uas lawv rov qab tuaj hais nyiaj ntawd los no mas tus tub Nuj Tees ntawd thiab es maum Nkauj Xis lawv niam tais yawm txiv lawv nyob ua ke. Ces peb hnub uas lawv tuaj hais nyiaj ntawd los no mas lawv tuaj txog ces tub Nuj Tees mas quaj tsis quaj, quaj tshaj plaws, sim neej no mas quaj tshaj plaws li. Es tub Nuj Tees quaj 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 ces thiaj li mus pw nthi rau hauv tus txiv lub xub ntiag mas quaj tso cev da luam rau hauv los lawv yeej txhua leej txhua tus plhws taub hau los lawv yeej tsis pom qab yuav hais li cas li. Ces quaj quaj tag ces xyov tes kuv tsis nco qab lawm lawv puas muab me ntsis dej siab rau nws los lawv tsis muab ces tom qab no ces maum Nkauj Xis mus ua maum Nkauj Xis lub neej lawm. Nws ua nws lub neej zoo lawm ces tub Nuj Tees nyob nyob ces tub Nuj Tees mam li hais tias, Kav liam, tej zaum tsis yog nws thiab kuv tsis yog es ntawv niam txiv wb tsis tau los ua niam txiv ces cia kom hais tias muaj leej twg ho zoo no ces kuv mam li ho nrhiav dua. Ces tom qab no peb muaj ib tug phauj Hmoob Vaj thiaj li ho es lawv saib saib tus ntawd lawv tias tus no los yeej zoo nkauj kawg thiab. Ces xij peem es tsis tau lawm ces ua ib siab es mam ho yuav tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd no ces tus ntxhais Hmoob Vaj ntawd mam li los yuav tub Nuj Tees ces lawv mam li los ua lub neej qhua ntxhias, ua neej sib noog moo, ua neej sib kheem ntag, ua neej sib noog moo ntag, tiam sis lawv kuj mus txawv teb chaws tag lawm thiab yom. Es zaj dab neeg no kuj los xaus li no lawm thiab os, los xaus li no lawm es yog hais tias leej twg tau hnov lawm no los coj los ua kev kawm thiab los ua kev lom zem xwb, peb tham ua kev lom zem xwb na. Es tej dab neeg no nws yog tshwm sim rau puag thaum uas xyoo 1980 ntawd, tiam sis thaum ntawd peb tseem nyob rau hauv lub yeej thoj nam tawg rog na. Es kuv cov dab neeg no los xaus li no lawm, yog hais tias muaj leej twg ho nyiam no ces ho pab caum kuv thiab na, pab caum kuv thiab es kuv mam ho los tham dua rau nej mloog thiab os. Es peb sawv daws nyob zoo na.